Oke kawan, jumpa lagi di pada kesempatan kali ini saya kedatangan satu barang yang menamakan dirinya dengan Fukushima. Ya, ini lambangnya ada lambang kuda yang sedang berlari atau lambangnya lagi berjingkrak, saya nggak tahu lah. Ya, intinya alat ini dibungkus dengan tas berbahan plastik yang sangat solid. Oke, kita lihat isi barang ini dalamnya apa. Tadadada. Ternyata ini isinya sama seperti kayak kemarin ya kawan ya, video-video sebelumnya. Ya, ini adalah tungsten. Ini kawan kalau beli unit ini udah dapat dia punya seal ya. Ini ada manual booknya. Ini ada sertifikat tesnya sudah oke, artinya ini ada tulisannya. Ya, ini manual booknya. Oke, kita lanjut. Unit ini seperti ini kawan. Ini seriesnya berapa saya juga nggak lihat nih kawan ya. Nanti kita lihat ya. Ini seriesnya, berat sekali. Ini bentuk barangnya seperti ini, besar ya. Ini juga berat nih kawan. Kalau buat latihan boleh nih begini. 1, 2, 3. Nggak perlu. Udah. Oke, kita lanjut. Kawan kalau membeli produk ini sudah dari Fukushima ya kawan ya. Fukushima sendiri ini merupakan salah satu pemain besar untuk bidang ini ya kawan ya. Seperti mereka bikin alat tekuk pipa, alat preskun, dongkrak poli hidrolik, dan lain-lain. Oke. Nah, series yang kawan lihat di depan ini dia seriesnya VT 9011. Oke. Nah, kawan akan mendapatkan matanya berapa aja akan saya bacakan ya. Oke. Oke, kawan akan mendapatkan pin penguncinya seperti ini, yang dimana akan terpasang di sebelah sini. Oke, kita lanjut. Kawan akan mendapatkan sepasang ukuran 16, lalu ukuran 185. Ini yang paling besar nih kawan ya, saya acak aja ya, nggak apa-apa ya. Lalu kawan akan mendapatkan 120 ukurannya, lalu akan mendapatkan 150. Oke, 185. Lalu ini 95. Lalu 70. Besinya berat-berat nih. Kalau ini emas saya kaya nih kawan. Gede-gede ke emas batangan. Ini 50. Lalu 35. Lalu yang terakhir ini ada 25 di sini. Terbalik. Oke, kita kembali ke unit. Untuk unit sendiri sebenarnya pengoperasiannya sama seperti yang terdahulu ya kawan ya. Cuma cukup ditekan, cabut. Ini untuk melepaskannya seperti ini. Ini untuk tutupnya. Jadi kalau kawan mau kocok, lepas tutupnya dari sebelah sini. Oke. Untuk beratnya kira-kira berat ini mungkin sekitar hampir mencapai 5-6 kilo nih kawan. Mungkin lebih ya. Karena posisi ini saya ukur dalam keadaan lapar perut saya.
Jadi ya estimate gitu aja lah ya. Oke, sekian video untuk kali ini kawan. Jika kawan terbantu akan video kali ini, silakan like and share. Jika ini mah punya dia, ini palu karet ini. Iya, kita lanjut kembali. Sangat membantu kami jika kawan sudi untuk subscribe video kami di channel ini. Atau kawan kalau mau isi komentar, silakan pada kolom di bawah ini. Selalu sehat kawan, dan sampai jumpa pada video berikutnya. Selalu semangat dan terus berkarya. Ciao.